Herkese merhaba. Bugün sizlerle şöyle rafya ip ve 4,5 milim tığ kullanarak hazırladığım çantamın tarifini paylaşacağım. Çantamızı hazırlarken öncelikle 4 tane büyük motifimizi çalışıyoruz. Sonrasında oval taban üzerine şöyle bir zemin çalışması hazırlayıp buradaki sayılar önemli. Sayıları denkleyip ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz ve en son askı kısmını hazırlayarak çantamızı tamamlıyoruz. Taban kısmında daha kullanışlı olsun, İçine eşya koyduğumuz zaman herhangi bir deforme olmasın, görüntüsü bozulmasın diye şöyle kanvas kullandım. Ben astarlama yapmayı düşünmediğim için tabanımı şöyle göstereyim. Çift taban olarak hazırladım. Yani kanvası bu iki tabanın arasında kullandım. Eğer siz astarlama yapacaksanız ikinci tabanı hazırlamadan direkt taban çalışmanızın üzerine kanvası kullanıp astarlama ile birlikte kanvası o şekilde gizleyebilirsiniz. Örgümde rafya ip kullandım dedim. Rafyam şöyle 50 gramlık yumaklar halinde. 50 gramı 65 metre olan bir rafya. Yani diğerlerine bakış yumuşak bir rafya. Örümü çok kolay. Fakat biraz daha kalın, daha tok görünümlü bir rafya. Bu 50 gramlık rafyadan toplamda 6 tane yani 300 gram rafya bu çantamızı hazırlamak için yeterli olacaktır. Ayrıca örgümüzde özellikle tabanımızı hazırlarken şöyle birkaç işaretleyiciye ihtiyacımız olacak. Bir de çantamızı hazırlarken hem ilmek sayılarıyla hem de santimle ilerlediğiniz için şöyle bir mezureye ihtiyacımız olacak. Sizinle şöyle çantanın bitmiş halini de paylaşayım hemen. Şöyle ağız kısmının genişliği 44,5-45 santim. Şöyle tabandan yüksekliği ise 28 santim. Şöyle askı boyunu da sizinle paylaşayım. Askı boyu ise 22 santim. Tabii ki siz bunu dilediğiniz şekilde uyarlayabilirsiniz. Burada çantamızı büyütüp küçültmek oldukça kolay. Motiflerdeki sıra sayımızı azaltıp çoğaltarak çantamızın büyüklüğünü tekrar belirleyebiliriz. Ben burada 8 sıralık bir motif çalıştım. 8 sıra motifim için toplamda 35 zincir çekerek tabanıma başladım. Bu sayılar önemli. Çünkü 4 tane motifi bitirdiğim zaman aynı şekilde taban çalışmamı da hazırladığım zaman birleştirme yaparken ilmek sayımın birebir örtüşmesi gerekiyor. Eğer bir tık daha küçük bir çanta düşünüyorsanız motiflerdeki sıra sayınızı 7'ye düşürebilirsiniz. O zaman da taban çalışmanıza 27 zincirle başlamanız gerekecek. Siz bir tık daha büyük bir çanta istiyorsanız 9 sıra örebilirsiniz motifinizi. O zaman da taban çalışmanızı 43 zincirle başlamanız gerekecek. Aslında arada şöyle bir matematiksel ilişki var. Diyelim motifteki sıra sayınızı şöyle bir sıra arttırdığınız zaman tabanda başladığınız zincir sayısını 8 zincir arttırarak işinize devam ediyorsunuz. Aynı şey eksilttiğimiz zaman da geçerli. Şimdi artık dilediğiniz sıra sayısında motiflerimizi hazırlayıp tabanımızı ona göre belirleyebiliriz. Eksiltirken de aynısı geçerli. Bir sıra eksik ördüğümüz zaman tabanda başladığımız zincir sayısında 8 tane kısaltarak, 8 zincir azaltarak tabanımızı o şekilde çalışabiliriz. Tabanın kalması yerleştirdikten sonra şöyle bir miktar üzerine sık iğne ile ilerledim. Bu da çantamızda hoş bir görüntü yakaladı. Buradaki iz sürmelerimiz ve birleştirmedeki iz sürmelerimiz çantamıza ayrı bir hava kattığını düşünüyorum. Çanta hacim olarak oldukça geniş. Astarlı ya da astarsız kullanabilirsiniz. Burası tamamen sizin tercihinize kalmış. Renk olaraksa bu motifli çantaya hemen her rengi çok yakıştırıyorum. Bunun acı kahvesi, siyahı veya daha açık hasır rengi. Hatta renkli olarak da düşünebilirsiniz. Her renge çok yakıştırdığım bir çanta. Bundan sonrası artık tamamen sizin tercihinize, zevkinize kalmış. Videoma geçmeden önce sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. DGA Tasarım YouTube kanalına abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz olarak kanala abone olup bildirimler butonu yani zil butonunu aktif hale getirirseniz hazırlamış olduğumuz videolardan bildirim alarak haberdar olabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya üzerinden DGA Tasarım, Instagram ve Facebook üzerinden sayfamızı takip ederek hazırladığımız projelerin diğer görsellerine oradan ulaşabilirsiniz. Hatta siz de bizlerle birlikte çalışmalarımızı hazırladıysanız bizi etiketleyerek paylaşırsanız eğer sayfamıza severek yer vermek isteriz. Evet, ben videonun içerisinde hemen her ayrıntıdan bahsetmeye çalıştım. Fakat benim atladığım bir nokta varsa veya sizin sormak istediğiniz bir şey olursa
Yorumlar kısmında iletirseniz en kısa sürede muhakkak dönüş sağlamaya çalışırım. Dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Şimdi motifimizi hazırlamaya başlayalım. İpimizi şöyle elimizin üzerinden atıp arada kalan ipimi orta parmağımın üzerinde çaprazlıyorum. Şurada fiyonk şeklinde bir görüntü oluşmalı. Baş parmağımla ipimi oraya sıkıştırıp aradaki boşluktan tığımı yerleştiriyorum. İpliği tığımın başına dolayıp bir tane ilmeği dışarıya alıyorum. Şimdi tekrar ipliği tığımın başına doluyorum. 1 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi 2 dal ip tığımın üzerinde, tek dal tığımın altında kalacak şekilde ipliğimi tığımın başına doladım. Halkanın içerisinden tığımı yerleştirerek bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar ipliği tığımın başına doladım. İlk önce 2 ilmeği, ipliği tekrar tığımın başına aldım. Sonra kalan 2 ilmeği tığımdan boşaltıyorum. Yani ikili trabzan hazırladım. İpliğimi tığımın başına aldım. 2 dal tığımın üzerinde, tek dal tığımın altında kalacak şekilde boşluktan tığımı yerleştirerek bir ilmek alıyorum. İpliğimi tekrar tığımın başına alıp önce 2 ilmeği, tekrar ipliği tığımın başına doluyorum. Sonra kalan 2 ilmeği tığımdan boşaltıyorum. Yani ikili trabzanlarla çalışacağız örgümüz boyunca. Başlangıçta çekmiş olduğumuz 3 tane zincirimizi de bir tane ikili trabzan kabul edersek toplamda 3 tane ikili trabzan hazırladık. Şimdi ipliğimi tığımın başına dolayıp ilmeğimin içerisinden geçirerek şöyle bir zincir çekiyorum. Örgümüz boyunca trabzan gruplarımız üçerli olacak ve her trabzan grubunun arasına bir zincir çalışacağız. Şimdi tekrar ipliğimi tığımın başına aldım. Bir diğer trabzan grubumu hazırlayacağım. Yani 3 tane ikili trabzan çalışacağım. Yine aynı şekilde boşluktan ilmek çekiyorum. Önce 2 ilmeği, sonra kalan 2 ilmeği tığımızdan boşaltalım. İpliğimi tığımın başına aldım. İlmek çıkarıp önce 2'yi, sonra kalan 2'yi boşaltıyorum. İpliğimi doladım. Önce 2, sonra kalan 2 ilmek. Böylelikle ikinci trabzan grubumu da hazırladım. Arada bir zincirim var. Tekrar ipliğimi tığımın başına alıyorum. Üçüncü trabzan grubum için yine 3 tane ikili trabzan hazırlıyorum. 1 2 ve 3. İsterseniz şöyle örgünüzün arasında şu kısa ipimizi çekerek boşluğu birazcık kapatabilirsiniz. Trabzan grubunun arasında yine bir zincir var. İpliğimi tığımın başına aldım. Dördüncü kez 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. 1 2 ve bir kez daha. Gruplarımızı saydığımızda 1 2 3 4 tane trabzan grubum olmalı. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi şöyle ilmeğimi biraz esneterek boşalttım. İlk önce şu işimizin göbek kısmını bir kapatalım. Burada kısa kalan ipimizi şöyle kontrollü bir şekilde örgümüzden destek alarak çekerek şu aradaki boşluğu alalım. Başlangıçta 3 tane zincir çekmiştik. Bunun üçüncüsünün içerisinden tığımızı yerleştireceğiz. Fakat şu şekilde arkadan öne doğru tığımı geçiriyorum. İlmeğimi tekrar tığımın üzerine alıp ilk önce bu ilmeğimi işimin tersine çıkarıyorum. Şimdi tığımı tekrar işimin düzünden ilmeğimi tığımın üzerine aldım. Yumaktan gelen ipimi tığımın içerisinden şöyle altından bir kere alarak örgü yönüme doğru ipliğimi çıkarmış oldum. İkinci sıramıza başlarken şöyle ipliğimi tığımın başına doladım. İlmeğimin hemen gerisinde bulunan boşluktan, yani bir gerideki şu bir zincirlik boşluktan tığımı yerleştirerek ilmek çıkarıyorum. Biraz esnetip tığımda 3 ilmeğim olmalı. İpliğimi tığımın başına alıyorum. 3 ilmeğimi tek seferde tığımdan boşaltıyorum. Buraya tekli trabzan veya çakma sık iğne dediğimiz çalışmayı yaptık. Şimdi tekrar ipliğimi tığımın başına alarak bir zincir çektim. Bunu bizim bir trabzanımız kabul edelim.
Yanına 2 tane daha ikili trabzan çalışacağım. İpliğimi doladım. İlmek çıkarıp önce 2'yi sonra kalan 2'yi. İpliğimi tığımın başına aldım. İlmeğimi çekiyorum. Önce 2, sonra kalan 2 ilmeği tığımdan boşalttım. Motifimden size yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi çalıştığım nokta benim köşe noktam. Köşede 2 tane trabzan grubum var. Bu hazırlamış olduğum trabzan grubumun bir tanesi. Şimdi ikinci sıramı çalışacağım. Diğer trabzan grubumu, yani köşemin ikinci grubunu sıra bitişinde hazırlayacağım. Yani burada çalışmış olduğum 3 trabzan benim başlangıç köşemin yarısını oluşturuyor. Gruplar arasında bir zincir var demiştik. Hemen aradaki zincirimi çekiyorum. İpliğimi tığımın başına aldım. Bir sonraki bir zincirlik boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Arada bir zincir ve 3 tane daha ikili trabzanımı aynı boşluğun içerisine çalışıyorum. 2 ve 3. Evet, şimdi köşemin tamamını hazırladım. Arada bir zincirim var ve bir sonraki boşluğun içerisine şurada yaptığımız çalışmanın aynısını yapıyoruz. İpliğimi tığımın başına doladım. Önce 3 tane ikili trabzan hazırlıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi araya bir zincir. Köşemin diğer yarısı için 3 tane daha ikili trabzan çalışıyorum. 1, 3. İkinci köşemiz de tamam. Arada bir zincirimiz var. Üçüncü köşemizde aynı şekilde hazırlayalım. 3 tane ikili trabzan, arada bir zincir ve 3 tane daha ikili trabzan. Köşemi tamamladım. Yine araya bir zincir çekiyorum. Başlangıçta ilk köşemizin yarısını hazırlamıştık. Diğer yarısı için 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 2 ve bir tane daha. Evet, böyle köşemizde de 2 tane trabzan grubumuz olmuş oldu. Yine araya bir zincir çekiyorum. İlk sırada olduğu gibi şurada bir tane tekli trabzanım ve bir de zincirim olmalı. Yine bu zincirimin tepe boşluğundan tığımı yerleştireceğim. Şöyle 2 dal tığımın üzerinde olmalı. Fakat tığımı ilk önce arkadan öne olacak şekilde yerleştiriyorum. İlmeği tığımın başına alıp ilk önce ilmeğimi işimin arkasına çekiyorum. Şimdi ilmeğimi tekrar tığımın başına geçiriyorum. İlk önce şöyle tığımın altından ipliğimi ilmeğimin içerisinden bir kere geçirerek ipliğimi örgü yönüme aldım. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlamış olduk. Yeni sıraya başlarken ipliğimi tığımın başına doluyorum. Alt sırada olduğu gibi hemen gerisinde bulunan bir zincirlik boşluktan ilmek çekerek tığımdaki 3 ilmeği bir seferde boşalttım. Yani tekli trabzanla sırama başladım. Üzerine bir zincir çekiyorum. Bu benim bir tane ikili trabzanım olsun. Yanına 2 tane daha ikili trabzan çalışıyorum. Bir alt sıradaki gibi burada yapmış olduğum şu yarım çalışma benim 3. sıramdaki köşemin bir yarısını oluşturuyor. Sıramızı ördükten sonra diğer yarısını sıra bitişinde hazırlayacağız. İkinci sıramızda kenar çalışmamız yoktu. Sadece 4 tane köşe çalışması yaparak sıramızı tamamladık. 3. sırada ve tabii ki bundan sonraki sıralarda artık kenar çalışmalarımız var. Köşemin ilk yarısını tamamladım. Arada bir zincirim var. İpliğimi tığımın başına alıyorum. Şu aradaki boşluk, trabzan grubunun üzerindeki boşluksa benim kenar çalışmam. Buraya sadece 3 tane ikili trabzan hazırlıyorum. 1, 2 ve 3.
Kenar trabzan grubumu yaptım. Şöyle kontrol ettiğimde 2 tane trabzan grubum aynı boşlukta, arada bir zincir var. Burası benim 3. sıramın köşesi. Yine trabzan grubundan sonra bir zincir çekerek ipliği tığımın başına alıyorum ve yeni köşe çalışmamı yapıyorum. Köşelerimizdeki çalışmamız hep aynı. 3 tane ikili trabzan, arada bir zincir ve tekrar aynı boşluğun içerisine 3 tane daha ikili trabzan. Köşe çalışmamı tamamladım. Bir üst sıradaki köşe çalışmam şu arada bulunan bir zincirlik boşluğun içerisine olacak. Araya bir zincir çekiyorum. İpliği tığımın başına aldım. Trabzan grubumun üzerinde bir zincirlik boşluğum var. Burası benim kenar çalışmam. Ve sadece 3 tane ikili trabzan hazırlayarak kenar trabzan grubumu tamamlıyorum. Ve 3. Araya bir zincir çektim. 2 trabzan grubu aynı boşluğun içerisinde, arada bir zincir var. Burası benim köşe çalışmam. Diğer köşelerde olduğu gibi 3 tane ikili trabzan, araya bir zincir ve 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemi tamamlıyorum. Yine kenar çalışmam ve bir sonraki boşluk köşe çalışmam. Aynı periyodu takip ederek sıra sonuna kadar örgümüzü ilerletelim. Evet, 3. sıramın sonuna kadar ilerledim. Trabzan gruplarımızdan sonra bir zincir çekiyorduk. İpliğimi tığımın başına doluyorum. Sıra sonunda başlangıçta yarısını hazırladığım köşemin diğer yarısını da hazırlayarak 3. sıramı tamamlıyorum. Şimdi köşemin diğer yarısı için 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Araya bir zincirimi çektim. Diğer sıralarda olduğu gibi sıramı kapatmam gerekecek. Başlangıçta çekmiş olduğumuz şurada bir zincirimiz vardı. Tığımızı arkadan öne yerleştirerek önce ilmeğimizi işimizin arkasına alıyoruz. Şöyle biraz küçültelim. Yumaktan gelen ipimiz tığımızın altında kalmalı. Şöyle ipi tığımızın altında olacak şekilde önce bu ilmeğin içerisinden geçirerek örgü önümüze doğru alalım. Şimdi ipliği tığımın başına doluyorum. Hemen gerisindeki boşluktan bir ilmek çekiyorum. 3 ilmek var. Üçünü tek seferde tığımızdan boşaltalım. Üzerine bir zincir çekiyorum. Bu benim bir tane ikili trabzanım olsun. Hemen yanına ikili trabzanlar hazırlıyorum. Ve toplamda başlangıçta yapmış olduğum çalışma dahil 3 tane ikili trabzan olunca köşemin ilk yarısını tamamlamış oluyorum. 4. sıramızda şöyle trabzan gruplarımın üzerinde bulunan boşluklar benim kenar çalışmalarım. Buralara sadece 3 tane ikili trabzan hazırlıyorum. Her grubun arasında bir zincir var. Kenar ya da köşe fark etmiyor. İpliği tığımın başına doladım. Trabzan grubumun üzerindeki boşluğa 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. 1, 2 ve 3. Gruptan sonra bir zincir çekiyorum. Yine trabzan grubumun üzerindeki boşluktayım. Buraya da 3 tane ikili trabzan. Bir alt sırada kenar çalışmamda bir tane trabzan grubum vardı. Bu sırada kenar trabzan grubu sayım 2'ye çıktı. Arada bir zincirim var. İpliğimin tığımın başına doladım. Sırada yine bir zincirlik boşluğum var. Fakat bu sefer 2 trabzan grubun arasında kalan boşluğum. Burası benim köşe çalışmam. Diğer köşelerde yaptığım gibi 3 tane ikili trabzan, araya bir zincir ve 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemi geçeceğim. Sonra yine kenar boşluklarıma her bir boşluğun içine 3'er tane ikili trabzan yaparak 4. sıramı ilerletiyorum. Sıra sonuna geldiğimizde köşemizin diğer yarısını yapıp bir zincir çekiyoruz ve alt sıralarda olduğu gibi sıramızı kapatarak bir üst sıraya, yani 5. sıraya başlıyoruz. 5. sırada da kenar trabzan grubu sayımız bir tane daha artacak ve 3 tane olacak. Bu periyodu sürekli takip ederek toplamda şöyle sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8 sıra olana kadar motifimizi ilerletelim. 8. sıramızda köşelerimin arasında bulunan şöyle kenar grubu sayım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmalı. Şimdi örgümü 8 sıraya tamamlayıp geliyorum. Evet, 8. sıranın sonuna kadar ilerledim. Başlangıçta yarısını çalıştığımız köşemizin diğer yarısını sıra sonunda hazırladım. Diğer sıralarda olduğu gibi araya bir zincir çekiyorum. İlk önce sıramı kapatmam gerekecek. Şöyle sıra başındaki bir zincirime yine arkadan öne tığımı yerleştirerek önce ilmeğimi işimin arkasına aldım. Tekrar yerleştirdim tığımı. Şöyle biraz ilmeğimi sıkılaştırdım. Şimdi ipliğim tığımın altındayken şöyle tığımı ipliğimin üzerine alarak ilmeğin içerisinden geçiriyordum. Ve böylelikle ipimi önce örgü yönüme doğru alıyorum. 9. sıramızda sadece sık iğne çalışacağız. Bunun için hemen dibine değil, sıradaki trabzanın tepe boşluğundan tığımı yerleştirerek şöyle tekrar bakalım. Hemen dibindeki noktaya değil, sıradaki trabzanın şöyle üzerinden ilmek çıkararak biraz esnetiyorum. İpliği tığımın başına alıp 2 ilmeği tek seferde tığımdan boşalttım. Yani burada bir sık iğne hazırladım ve şu yaptığımız sık iğnenin üzerine bir tane işaretleyici koyalım. Şimdi yanındaki trabzanın tepe boşluğundan tığımı yerleştiriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle ilmeğimi biraz esnettim. Bir sık iğne. Burada örgümü hazırlarken şuna dikkat ediyorum. Benim istediğim şey köşelerimin daha sivri olması, kenar noktalarımın düz bir şekilde olması. Burada sık iğnelerimi hazırlarken, hatta alt sıralarda böyle trabzanlarımı dahi hazırlarken köşelerde yaptığım çalışmalarda ilmeğimi biraz daha esneterek çalışıyorum ki boyları biraz daha uzun olsun, köşelerim daha sivri, daha belirgin olsun. Sonuçta bu motifleri birbirine ekleyeceğim için bu köşelerin sivri olması benim işimi kolaylaştıracak, örgümü daha muntazam görünür hale getirecek. Bunun için şu kenar noktalarına yakın yerlerdeki hem trabzanlarımı hem de şimdi yaptığım gibi sık iğnelerimi biraz ipliğimi esneterek hazırlayacağım. Şimdi aradaki bir zincirlik boşluğundayım. Buradan ilmek çıkarıyorum. Biraz esnetip ikisini tığımdan boşalttım. Trabzan grubunun üzerindeyim. Her trabzanın üzerine birer tane sık iğne çalışıyorum. Bir de rafiye ile çalışırken şöyle ipliği elime dolamıyorum. Şöyle elimde ilerleterek şu enli yapısını korumasını sağlıyorum. Bir zincirlik boşluğumuzun içerisine ilmek çıkarıyoruz. Bir sık iğne. Her trabzanın üzerine birer tane sık iğne. Şimdi artık sık iğnelerimi şöyle tam esnetmeden biraz daha kısa olacak şekilde çalışabilirim. Şöyle orta noktalara yaklaştıkça sık iğnelerimin boyunu daha kısa hazırlayabilirim. Bir zincirlik boşluğa da bir sık iğne, trabzanların üzerlerine birer tane sık iğne. Yine köşemize doğru ilerliyoruz. Sık iğnelerimizi biraz daha serbest bırakabiliriz. Aynı sayılarda çalıştığımız halde, aynı örnekle çalıştığımız halde böyle küçük bir ayrıntıyla örgümüzü daha muntazam gösterebiliriz. Şimdi köşeye yaklaştım. İlmek çıkardığım zaman şöyle ilmeğimi biraz esnetiyorum. Sık iğnemi daha uzun şekilde hazırlıyorum. Evet, köşe noktamıza kadar ilerledik. Yine arada bir zincirlik boşluğumuz var. Buranın içerisine 2 tane sık iğne hazırlayacağım. Yine şöyle uzun, yüksek sık iğnelerimi hazırlıyorum. Diğer kenarıma ilerledim. Burada yaptığım çalışmanın aynısı. Her trabzanın üzerine birer tane, her bir zincirlik boşluğa bir tane sık iğne olacak şekilde ilerleyeceğim. Köşe noktama biraz önce yaptığım gibi çift batarak 3. kenarımı dolanacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar örgümüzü ilerletelim.
Sıra sonunda motifimizi tamamlamak için tekrar buluşalım. Evet, sıra sonuna kadar ilerledim. Şöyle köşemdeki bir zincirlik boşluğum kaldı. Bunun da içerisine 2 tane şöyle uzun sık iğne çalışıyorum. Örgümü kontrol ettiğim zaman ikinci trabzanın üzerinde bir sık iğne vardı ve üzerine işaretleyici yerleştirdim. İlk trabzanın üzerinde sık iğne yok. Bizim için şu bitiriş sırasındaki sık iğnelerin sayısı önemli. Çünkü motifleri birbirine eklerken bu sayılar birebir örtüşmeli. Bunun için şöyle ipliğimi biraz uzun bırakarak kesiyorum. Şöyle tığımı boşalttım. Şimdi ilk trabzanımın üzerine bir tane başak görüntüsü, şunun gibi bir sık iğnenin tepe boşluğunu hazırlayacağım. İşaretleyicimin olduğu sık iğnenin içerisinden tığımı şöyle arkadan öne olacak şekilde geçiriyorum. Önce ipimi işimin arkasına aldım. Şimdi örgümü ters çeviriyorum. Şöyle ipliğimin çıkmış olduğu sık iğnenin tepe boşluğundan, fakat şöyle arkasında tek dal, şöyle bir tane düğüm şeklinde ip olmalı. Şöyle daha ince bir tığ alayım. Şöyle düğüm şeklindeki ipi ve sık iğnenin şöyle tepedeki tek dalına, şu başağın ortasından çıkacak şekilde tığımı çıkarıp bu sefer ipi hem işimin arkasına hem de şöyle altına doğru çekiyorum. Şimdi örgümü kontrol edeyim. Burada da bir başak dalı görüntüsü oluşturduk. Bu da bizim başlangıç trabzanımızın tepe noktası olsun. Böylelikle örgümüzün her kenarında 33 tane sık iğne olmalı. Şimdi ben bunu ilk önce şu başlangıç ipini yok edeceğim. Şöyle biraz destek alarak esnetip örgümün içerisinde şöyle yapalım. Hemen yanındaki ipin şöyle ilmeğin tek dalını alıyorum. Altından ipimi geçirerek önce bir zincirle kilit yapıyorum. Şimdi artık bu kilit yaptığım ipi birkaç dal şöyle ilmeğin altından gezdirerek yürütebilirim. Bu fazlalık ipimizden kurtulabiliriz. Aynı şeyi bitiriş ipimiz için de yapacağız. Şöyle hemen yanındaki şöyle ipi tığımın üzerine alıyorum. İlk önce bir kilit yaptım. Şimdi artık şuradaki birkaç ipliğin altından gezdirerek bu fazlalık ipimden kurtulabilirim. Motifimi ters çeviriyorum. Araya herhangi bir bez parçası koyarak veya ütüyü değdirmeden sadece buhar vererek motifimin düzleşmesine yardımcı olacağım. Bir önceki motifimden size yardımcı olayım. Hatta şöyle sizinle ölçülerini de paylaşayım. Motifimin bitmiş, ütüsü yapılmış haliyle kenar genişliği 23 santim. 4 tane motif hazırlamıştık. Şimdi şöyle 2 tane motifimi alıyorum. Birleştirmeyi yaparken ilk önce yine tığımı ipimin altına geçirip bir kez kendi etrafında çeviriyorum. İpliği tığıma dolayıp şöyle ilmeğin içinden geçirerek bir kilit yapıyorum. Şimdi şu ilmeğimi biraz esnettim. Şöyle köşede 2 tane sık iğnem var. Birleştirme yapacağım kenara yakın olan sık iğnenin tepe boşluğundan. Fakat şöyle ikisini birden tığımın üzerine almıyorum. Tek dalını şöyle şu başak dalının tam ortasından tığımı yerleştiriyorum. Dışarıda kalan tek dalı bırakıyorum. Aynı şekilde benden yana olan motifim için de aynısı geçerli. Şu köşe sık iğnelerinden birleştirme yapacağım kenara yakın olan sık iğnenin şöyle 2 dalını almıyorum. Karşıdaki motife yakın olan tek dalı tığımın üzerine alıyorum. Yani açıkta kalan birer dalları boş bırakıyorum. Bu şekildeyken ilmeği tığımın başına alıp önce birinin sonra diğerinin içerisinden geçirerek birleştirmeye başlıyoruz. İlk olarak karşıda kalan motifimden tek dal almıştım. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bir adım ilerleyerek sıradaki sık iğnenin dışarıda kalan tek dalını bırakıyorum.
Aynı şekilde bizden yana olan sık iğnenin de birleştirme yapacağım motife yakın olan tek dalını alıyorum. Yani aslında birbirlerine yakın olan, şöyle birbirlerine yakın tek dalları alarak birleştirmemizi yapıyoruz. İpim hep işimin altında. Şu kısa ipimi de yukarı aşağı hareket ettirerek içeride gizleyebilirim. İpliği tığımın başına doladım. Önce birinden, sonra diğerinden çıkarıyorum. Ve tığımda bekleyen içerisinden bunu geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma ile birleştirmeyi yapacağız. Tığımdaki ilmeği biraz esnettim. İlk önce karşı motifimden bir adım ilerleyerek tek dalı alıyorum. Şimdi benden yana olan motifimden bir adım ilerliyorum. Yine tek dalı tığımın üzerine alarak ipliğim işimin altındayken tığımın başına doluyorum. Önce birinden, sonra diğerinden geçirerek, son olarak tığımda bekleyen içerisinden geçirip ilmek kaydırma ile birleştirmemi yapıyorum. İlk önce karşı motiften bize yakın olan tek dalı. Şimdi bizden yana olan motifin karşıya yakın olan tek dalı. Birleştirme ipim hep örgümün altında, tığımın başına doluyorum. Önce birinden, sonra diğerinden geçirip son olarak tığımda bekleyen içerisinden geçirerek ilmek kaydırmamı yapıyorum. Birleştirme yaparken birkaç noktaya dikkat etmemiz gerekecek. Tığımızı her seferinde ilk olarak aynı motiften hareket ettireceğiz. Yani burada sürekli ilk olarak karşı motifi ben seçmiştim. Tığımı sürekli ilk olarak o motiften hareket ettiriyorum. İkincisi ise tığımızdaki ilmeğin esnekliğini hep aynı şekilde ayarlayabilmemiz ki bu da birleştirme yaptığımız zaman orada ilmeklerimizin eşit boyda olmasını, burada kasma veya herhangi bir bolluk olmamasını sağlayacak. Şimdi köşe noktamıza kadar, hatta köşemizdeki ilk sık iğneyi de dahil ederek birleştirmemizi tamamlayalım. Evet, köşe noktamdaki ilk sık iğnemi de her iki motifimde birleştirmeme dahil ettim. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve ipimi biraz uzun bırakarak kestim. Şimdi aynı şekilde 4 motifimi birer kenarından birbirine eklemeye devam edeceğim. Son olarak yani toplamda 1, 2, 3 ve 4 noktadan birleştirme yaparak şöyle yuvarlak bir parça elde etmeliyiz. Şimdi aynı şekilde birleştirmeme devam ediyorum. 4 motifimizi şöyle 4 kenardan birbirine bağlayarak yuvarlak bir parça elde ettik. Ana motifim gövdemde, çantamın düzünde. Diğer bütün motifim çantamın arka yüzünde görünsün istiyorum. Şöyle yan noktasından, kenar noktasından ağız kısmına bir sıra boyunca sık iğne hazırlayacağım. Bunun için şöyle yapalım. Hemen kenarda bulunan sık iğnenin şöyle tepe boşluğundan tığımı yerleştiriyorum. Şöyle örgümün arkasındayken bir tur etrafında çevirip bir ilmek yaptım. Şimdi ilmeğimi işimin düzüne çıkardım. Bir zincir çekip hemen dibine ilmeği çıkardığım noktaya tığımı tekrar yerleştirerek bir ilmek aldım ve bir sık iğne yaptım. Burası bizim sıra başımız. Dilerseniz buraya bir işaretleyici yerleştirebiliriz. Şimdi her sık iğnenin üzerine birer sık iğne gelecek şekilde sıramı ilerletiyorum. Ta ki köşe noktasına kadar her birinin üzerine birer sık iğne çalışacağım. Burada şu birleşme noktasını sizinle paylaşmak istiyorum. Yoksa sıramızda sık iğnelerimizin üzerine birer sık iğne yaparak örgümüzü ilerletiyoruz. Amacımız şu birleşme noktasındaki çukurluğu biraz ortadan kaldırıp daha şöyle düz bir forma getirebilmek. Son trabzanımın üzerine de sık iğne yaptım. Evet, şöyle kenar çalışmamı tamamladım.
Köşelerde 2 sık iğnemiz var. Birer tanesini kenar birleştirmemizi yaparken kullandık. Şimdi kullanmadığım sık iğneyi şöyle ipliği tığımın başına doladım. Kullanmamış olduğum şu kenar sık iğnemin içerisinden ilmek çıkarıyorum. Tığımda 3 ilmek var. Tığımı boşaltmıyorum. Bu sefer kenar birleştirmesinde kullandığım sık iğnenin içerisinden şöyle tığımı yerleştirerek bir ilmek alıyorum. Tığımda 4 tane ilmeğim var. Önce 2 ilmeği, sonra tığımda kalan 3 ilmeği boşaltarak burada o birleşme noktasındaki çukurluğu kapatacak yüksek bir trabzan çalışması elde ettim. Şimdi diğer motifime geçerken de aynı çalışma yapacağım. İpliği tığımın başına doladım. Birleştirme yaparken kullandığım ilk kenar sık iğnemin içerisinden ilmek çıkarıyorum. Tığımda bekletiyorum. Köşe çalışmamda boşta kalan bir sık iğnem daha var. Bu sefer onun içerisinden ilmek çıkarıp tığımda 4 tane ilmeğim olduğunda ilk önce 2 tanesini tığımdan boşaltıyorum. Sonra kalan 3'ü de şöyle tek seferde boşaltarak birleşme noktasını geçmiş olduk. Şimdi yine kenar çalışmam var ve her birinin üzerine birer tane sık iğne hazırlayacağım. Bu şekilde şu başlangıç noktasına kadar etrafını bir sıra boyunca birleşme noktalarına dikkat ederek hazırlayalım. Evet, bir sıra boyunca kenar çalışmamı hazırladım. Başlangıç sık iğneme bir tane işaretleyici bırakmıştım. Arada bir sık iğneyi boş olarak atlıyorum. Bunun üzerine şöyle ipimi biraz uzun bırakarak keseyim. İlk önce tığımı boşaltıyorum. Bu işaretleyicimin olduğu sık iğneme şöyle arkadan öne olacak şekilde tığımı yerleştirerek önce kesmiş olduğum ipimi işimin arkasına alıyorum. Sonra örgümün iç kısmını çevirip ipliğimin çıktığı sık iğnenin şu arkadaki tek düğümünü ve sık iğnesinin tek dalını tığımın üzerine alarak ipimi hem işimin arkasına hem de şöyle altına doğru çekerek burada da örgümün bütünlüğünü koruyorum. Arada atlamış olduğum bir sık iğnenin üzerine şöyle bir başak şeklinde bitiriş yaparak yine ilmek sayısını korumuş olduk. Şimdi fazlalık ipimi örgümün içerisinde yürüteyim. Sonrasında şu taban kısmı ile gövdeyi birbirine ekleyerek örgümüze devam edelim.